Кырылас кумахтаах Бүтэй Бүлүү куоратыттан айаннаан анаан-минээн кэлбит Айылгы народнай үҥкүү ансаамбылыгар салайааччы Валерий Томскайга махтанабыт. Бу тохсунньу 19 күнүгэр народнай ансаамбыл саха тыла, литературата, култуурата, фольклора сайдарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит Бүлүүтээҕи педучилище колледж иһинэн саха тылын, культурологиятын салаатын арыйбыт Айылгы народнай ансаамбылы төрүттээбит Учууталлар учууталлара Бүлүү, Нам улуустарын бочуоттаах гражданина Ульяна Федоровна Кондакова аатын иҥэрии үөрүүлээх тэрээһинэ буолуоҕа. Түгэнинэн туһанан, Айылгы народнай ансаамбылыгар сыһыаннаахтарга барыга барыгытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үтүө киһинэн күндү доҕоттор, өссө биир үҥкүү дьоро киэһэтигэр барыгытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, манна баар ыалдьыттар, дьүүллүүр сүбэ уонна кыттааччыларбыт. Биһиги ааспыт биэриигэ аныгы үҥкүүгэ күрэхтэспит эбит буоллахпытына, бу сырыыга сахалыы уонна хотугулуу үҥкүүлэргэ дьэ күрэхтэһиэхпит. Ырыаһыт ырыатыгар, хоһоонньут хоһоонугар санаатын оҥотун кэпсиир эбит буоллаҕына, үҥкүүһүттэр хамсаныынан кэпсииллэр. Дьэ, онтон биһиги ааспыт сылларга кыттыбыт оҕолорбутун, кыттааччыларбытын кинилэр туох дьарыктаахтарын, ситиһиилээхтэрин барытын көрө-билэ истэ сылдьабыт. Ол курдук бу күннэргэ Владивостокка ыытыллыбыт аан Норуоттар икки ардыларынааҕы Хей-поп Day аныгы үҥкүү чемпионатыгар Айхал Рязанскай дойду салайааччылаах завод үҥкүү бөлөҕүн оҕолоро кыайыы көтөллөөх кэллилэр. Кинилэргэ эҕэрдэ буоллун! Үҥкүүлэ бырайыактан тахсыбыт оҕолор миэхэ күн үҥкүүм бөлөҕөр эмиэ кэлэллэр. Онон бу кыттааччылары эмиэ барыларын үөрэ-көтө көрсүөм этэ. Сөп, дьэ итинник этэн тураммыт, өссө төгүл биһиги бу студияҕа паараларбытын, кыттааччыларбытын көрсүөҕүҥ. Дьулус Иванов уонна Римма Григорьева. Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Виктория Том, Дьулустан Кычкин. Кэскилээнэ Туприна уонна Даниил Платонов. Дарина Наговицына, Алексей Павлов. Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Олус үчүгэй бу курдук ытыс дохсун тыаһынан биһиги кыттааччыларбытыгар ситиһиини баҕаран туран атаарыаҕыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл санатабыт, биһиэхэ бу сырыыга дьэ алта эрэ паара хаалла уонна хас биирдии күрэх кэннэ биир паара хомойуох иһин проектан туоруур. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ үҥкүүһүттэр кыттааччылар профессиональнай хаачыстыбаларын сыаналыахтара. Онтон эһиги күндү көрөөччүлэр бэйэҕит куоласкытын дьэ ханнык кимиэхэ биэрэргитин үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр СМС-ынан куолас ыытыаххытын сөп. Ол курдук аан бастаан НБК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт, сөбүлүүр паараҕыт нүөмэрин суруйаҕыт уонна 55 33 нүөмэргэ ыытаҕыт. Дьэ итинниктэн туран биһиги дьүүллүүр сүбэ бүгүҥҥү састаабын кытары билиһиннэрэбит. Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство коллеһын үҥкүү салаатын преподавателэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ уонна дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Станислав Степанов. Болотун Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа Татьяна Легантьева. Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан Саха Республикатын национальнай үҥкүү театрын артыыһа үҥкүү туруорааччы Эдуард Жирков. Дьэ, уонна биһиги күрэхпитин саҕалыыбыт. Бастакынан көрсүөҕүн Дьулус Иванов уонна Римма Григорьева. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит биир. Темабыт сахалыы дьиэрэҥкэй уонна эни тоҕо ылбыппытый диэн санаатахпытына хин биир дьиэрэҥкэй диэн үҥкүү эдэр сааһы маннык киһи сайыны туох баар били маннык кэрэни тугу барытын саныыр диэн хайаабыппыт уонна ити үҥкүүнэн көрдөрөбүт диэн хайаабыт. Дьулус үҥкүүлээбэт киһи диэтэххинэ олус үчүгэйдик ылынар. Уонна хин биир бириэмэбит даҕаны кылгас, неделя диэтэххинэ хин биир үҥкүүгэ илии атах эрэ диэн буолбахха эрэ төбөн, ырыаны истэн, партнергун кытта үлэлэһэн диэҥҥэ олус үчүгэйдик хайыр уонна түргэнник. Онтон Рима уоллаан хин биир үҥкүүлээбит киһитинэн көмөлөһөр, постановщикка даҕаны этэр, маннык гыныахха сөп, маннык гыныахха сөп диэн били Дьулустаах Риммаҕа улахан ситиһиилэри. Биһиги бу эфиргэ сахалыын таллыбыт. Оннуттан хүдэ туруора сылдьабыт. Хореографтаахпыт Кындыкааҥҥа уонна ансамбль руководителинэн үлэлиир Мария Александровна. Олуһун диэн үчүгэй, быдан үчүгэй, улахан зааллаахпыт киэҥ, куоҥ дьарыктанаргын эрэ үчүгэй, дьулус тупсартан тупсан иһэр курдук кырдьыктыы, кырдьыктыы да бинһээм. Ылынарбыт даҕаны түргэтээн эрэр уже постановкатын туруордубут. Чахчы условия тубуста дии бастаан туран холбора бу манна колледжка мэлдьи миэстэ хуу канар коридорга игин хайыра буоллахпытына билигин анраатах туспа зал Биһиэрэ наконец-то херкилени иннигэр үҥкүүлүүбүт диир кудукта олен хадара биле маннык оо хадара били киһи хайыр таһым таһым үрдээбит хореографпыт Дьулуска нырык элбэх внимание биэрэр үчөдүк чочуйан биэрэр хамсаныыларын кидинин эрэ чөдүк турарын биэрэр тымынык үлэтэ элбэх бара турар көстөр ол иһин Дьулус эмиэ кыһаллан ничего баары дьартын ханжара олох кырдьыктыы көстөр бастаан приветственный турар кымыппыт статичный буолуо диэммит биһиэхэ чөдүк көстүө хуоҕа диэммит быдан дьэриҥкэй талыытын туох барбытынан ыстана хатыһыдьабыт Аны киһилэрэ тобуга ыаддьан игинчэ дробиям шоктанна баһылаах уопсайынан бу күннэргэ. Ыйааһыммытын ин тулуймаайын күннэ баһылаах уопсайынан ситуация ыарахана. Биһи бу уже төрдүс эфирбит буолар. Биһигин буолла бастыы эфирга кыттааччылар хайаан куоластаанар хааларбыттара. Ол кэнниттэн көрөөччүлэр бэйэлэрин куоластарын биэрэннэр хаалараннар уже ыраатан иһэбит. Ол иһин Куоластаабыт көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт, ис сүрэхтэн эһиги баар буолаҥҥыт биһиги салгыы айаннаан иһэбит. Баабыт кырайын диэбэппит дии барахсыттар, ол да буолар эмиир. Туох баарбытынан кытта сылдьабыт чиэһинэ. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги баар буолаҥҥыт биһиги ааспыппыт, онон эһиэхэ наһаа улахан махтанабыт. Хаамай үрдүк ынабыл көрөөччү гиэнэ, онон өссө төгүл барыгытыгар махтанан туран бу да сырыыга биһигини туора хаалларбакка буолуо диэммит эрэнэбит. Онно эһигини таптыыбыт, махтал бар куоластаргытыгар. Дьэ, күндү доҕоттор, биһи күрэхпитин салгыы баран иһэбит. Онон иккис нүмердээх кыттааччыларбытын көрсүөххэйин Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит 2. Биһиги Өркөн народный үҥкүү ансаамбылыттан репертуар баар. Ол онтон вдохновляйся гыммыппыт нуччалыы эттэххэ. Постановкабытын бэйэбит бартан турардыбыт. Атын хас үҥкүү айы туох-туох ыарахаттардаах бэйэлэрэ. Бу северныйга улаана хайдар туох баайбыт. Чохчуйа дьиэхин наада эбит. Ону ол чохчуйан киһи хайдар атаҕа күүскэ олорор. Төһө даҕаны физически эн туохтаах буллаххына, данныйдаах эн хин биир атаҕын хин биир олорор эбит. Серегинен эмиэ ньоххо наада эбит северный туох үҥкүүгэ. Бастакы эфиргэ буллаҕына быдан закрытый соҕус этэ. А потом с каждым разом кини бэйэтэ арыллан, хайаан, быдан үчүгэй соҕус буолбут. Онно бу постановка өтөр табыллар ини. Бастаан жестко өр токуйдаабыппыт, хайаабыппыт, тугу турарабытый, хайыыбытый, ханнык үҥкүү, сюжет, туда-сюда игин хөп. Онтон талбыппыт, уонна икки күн иһигэр. Урукку үҥкүүттэн онтон тымыы ыараханнардаах буолар этэ. Биһи баарыбытыгар поддержкалаан. Биһиги үҥкүүлэрбит эфиртэн эфиргэ сайдан иһиэҕэ. Уонна куоласкытын наһаа күүтэбит. Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Ытыс тыаһа. Дьүүллүүр сүбэбит ханаата хойу илигинэ көһүөххэ диэханыбын Татьяна. Үтүөкэһэннэн баардар олоспу хаалбыппын. Онон Отон бу Кирилл циркаҕа үлэлиир буолантан сыһыанааҕа көстөр. Били киһи барда хатыахтаах буолла дии. Онно били бу сахалыын күнү көрдүбүт, онтон хотугулуун күнү көрдүбүт. Онно киһи буллаана били туохтаан хотуга били энергичный булла дии. Бу дьиэрин кэбит эмиэ энергичный гынар гынан баран бу манна хадар киһи хаана онньоколуурса. Били маннык диэн ханаатым. Били ханнык эрэ кэмҥэ били Халтырыйан ду, хайаан ду, били эмоциятын умнан кээстэ быһыылаахтуу дии санаатым сөп. Онтон дьэ көрүппэр буола хоох уолум дьэ кыыс уоһуман да кымытар эй ааһаа эрэ Надя он диспута интикэтэ наһаа үчүгэй. Ити уопсайынан били үҥкүүлүһүт дьоннор били он бэйбээлэрин бу партнердар сыһыаннарын тугу тугэтээр гыналларын итиннэ били эмиэ көстөр барда дии харахтарынан кэпсэтэллэрэ игин ону көрөргө үчүгэй дии санаатым. Дьону ситиһиини баҕарабын. Үҥкүүгүтүгэр улахан махтал. Олус үчүгэй тыллары иһиттибит. Махтал. Эдуард. Антон Кирилл уонна Диана эһиэхэ махтал. Үҥкүүгүтүн иһин. Так бу туох северный үҥкүү мин ханаабар хаамай ыарахан буолар. Үчүгдүк санныгынан сирэйгинэн үчүгдүк эмоцияҕынан диэки көрдөрүөххүн наада дии. Оттон атанна А так, этиэхим баарын биири Кирилл инне туора оннук мастааҕын эбитэ буоллар туора. Эбэтэр быы дуучча. Туора баара буоллар. Реквизит. Реквизит, аха, баара буоллар, ари туох болуота. Полный хос болуота. Так, үчүгэй махтал. Улахан махтал Эдуардка. Станислав Анатольевич Стехаин. Кирилл Диана дорооболорун. Корякскай үҥкүү көрдүбүт, Камчаткаҕа тииһэртибит быһырыыга диэн буолла. Ото үчүгэй теманы ылбыккыт кырса, булчут кырсаны бултаары кырсабыт кыыс буолан хаалла. Ону кытта оонньоһон хиитирэйдээн бэйэтигэр угуйааргыммыта кыыс албыннаан уолун албыннаан төптөрү албыннаан тугу да суох хаалларан эстэ. Оннук сюжеттара табыйсайдар бааллар. Отто туох диэм. Бу хырыыга тоҕо эрэ темаҕытын өр көрдөөбүккүт тоҕайдах. Кыратык сырой номер диэн көрдүм. Хитэри хитэтэ суох үҥкүү диэн көрдүм. Бүтэһик ити үҥкүү хайда хайдан иһиэхтээх туоҕунан сюжетынан ону туох кыратык туохха тиийбэтэ бүтэһигэр. Сюжеккит уонна хамсаныыларгыт Ким Кирилл кыратык кытта Камчаткалар корректор бээлери лексине туохтар отой лексине туохтары толороллор отоятын кыратык дьигинэ үҥкүүтүрөр оккотун нинне туох көрүөххэ баарыта биидиэ хайдах толороллорун хайдах тутта сылдьалларын мимикалара эттэр хааннар хайдах хамсанара ону көрөн кыратык билиманнык характерын ылан кыратык эмиэ ону үөрэтиэххэ баар этэ кыратык ол тиийбэт манераҕар Эп, эп ол курдук, оттон уонна так туох диэххэ өссө көстүүммүтүн үчүгэй булбуккут, үчүгэй. Ити кыратык ити бу, конечно, киирээри туран кыратык туоххутун атаххыттан аһан кыратык тилэҕин маннык инчэтэн баран киирбиккит буолла үчүгэй буолла чабыры улаханнык халтырыйа эт. Дьэ, ол курдук чэ маладьыастар, молодцы, кыра сорокка маннык үҥкүү туруорар диэн үҥкүү туруоруохха диэтэххэ нэдиэлэ аайы атын-атын үҥкүүлүөххэ диэтэххэ ыарахан. Ол иһин маладьыастар, дьэ, так держать. Олус туһалаах санааны эттибит. Махтал. Эһигитини Алена күүтэр. Кырачаан көрөөччүлэр, кыттааччылар кэлэн тураллар. Ол курдук Кириллбыт оҕолоро кэлэн тураллар. Наһаа үчүгэй аттаах күбэйэ. Аҕаларын көрөннөр наһаа үөрдүлэр. Уонна Кирсан. Кирсан, папаҥ күлүрүн көрдүҥ, аҕаҥ күлүрүн көрдүн. Хайдаҕый? Үчүгэй. Үчүгэй. Саамай үчүгэйдик кимин күлүүр эбитий? Папа. Ага. Эн бэйэҥ күлүгүн тунтун? Папа үөрэтэр да, аҕаҥ үөрэтэр. Аха, ийэтин диэки көрөн кэбистэ. Дьэ, оттон бу буллаҕына Күннэй, бу Кирилл кэргэнэ, дьэ, дьүүллүүр сүбэни кытары тэбис тэҥҥэ дьүүллэһэн уонна эппиэттэһэ турда. Дьэ эрэ. Отупун күйлэрин бэһэ чискалаабыттара, Улен Саройоҕус диэниҥэ өпсөбүн. Уонна булаана өр баай талбыттара ханныгын күнү үгүн диэн. Постановщиктара буллаҕына хореографтара Казаньҥа үөрэнэ барбыта. Ол иһин өр баай талбыттара. Эп дьэ уонна манна долгуйа саара эбиһэ аттыбытыгар кэлэн тураллар Диана биги төрөөбүт быраата Никита уонна Василий Василий араха көрөн билэргит буолу. Дьэрэ эчиби хайдах үҥкүүлүрэбитэй Никита. Никита эмиэ долгуйар аҕай. Не знаю, что сказать, я так Эджим самый крутой Яханым вообще. Ага. Он и Кирилл Павлов. Ага, сэ. Олус үчүгэй. Онтон үҥкүүлэрин бэйэхэ даханалаатыҥ Василий. Үҥкүүһүппүн диэтиҥ этэ дии? Ау, үҥкүүлээбиппин. Ата үҥкүү турда, үҥкүү үҥкүүлэннэ. Тон нөмер тахсыбыт. Үчүгэй диэхандыбын отто. Ата судьялар халгы истиэхпит тох диэхандыларын. Ата иһин бир эрэнэбит, эрэл бар. Ата Дианалаах бу үҥкүүлэрин аймахтар бары ырытыһабыт диэтигитти. Аха. Бары тахайы ырытабыт була. Бир көрөбүт, долгуйабыт, күүтэбит. Отон кыйыныр барат. Аха, сөп. Манна чөй байдык бар Василий кепсиэҕай турбута, уонна камеран не долгуйда баһала. Э, дьэ, хэбрестин дьүлдүр сүбэни кытары. Самый ыарахан күйбү буолла. Самый ыарахан эмоционально уонна физически самый ыарахан үҥкүүбүт. Ото бу үҥкүүнү бэйэҕит таллаххыт дии? Ото, да, посоветовали. Аны курдук. Сахалыны Антон Северный диэн буолбута. Бэйэҕит уларытан кэбистигит аха. Оттон манна туох тиийбэтэ эн ханаҕар? Оттон опыт им бир тиийбэп. Опыт уонна чуть өссө время надо ведь. Онно чону шүдүк табылла этэ. Сөп, олус үчүгэй. Дьэ, оттон Түгүннэн туһанан мин биир дойдулаахтарбар болугурдарга, Амма болугурдарыгар эҕэрдэ тиэрдиэхпин баарабын. Кинилэр билигин көрө олороллор, бу Кириллы уонна поддержкалыы олороллор. Барыгытыгар махтал тириэрдиэхпин баарабын онно. Олус үчүгэй дьэк дьэк Амма болугуругар эме биһиги эҕэрдэ тиэрдэбит хаһан эрэ сайын биһиги арыыга реалити шоуну уста бараһыдьыппыт олус үчүгэй дойду наһаа элеккэй дьоннордоох онон бүгүн көрөн олорон эмиэ хас биирдии болугур олохтооҕо бэйэтин куолаһын ыыппыт буолуохтаах Кириллаах Дианаҕа Диана Амма дии дьонун кэлбэтэрэ бу чэки чугаһан биэриэххэ дьэ уонна билигин дьүүллүүр сүбэ сыанатын истиэхпит Альберт Дианалах Кирилл Корякскай кырсалаах үҥкүүлэригэр дьүүллүүр сүбэ сыанабыла түөт, түөт, түөт. Куһаҕана суох дьаһаныыбын. Олус куһаҕана суох. Онуттан эһиги бу иннинэ олох биэстэн түспэтэх буоллаххытына дьэ бастакытын бу түөккэ түстүгүт. Уонна этин аһардыбытын курдук кыдьык үҥкүү ыарахан эбит да бу хотулгу үҥкүү. Ындыр ыарахан эбит. Мээнэ көрөргө чэпчэки баа курдук көстөр. Но на самом деле олох нар чахчы хадьар буолан олох атаҕын ынырыкты олоро олоро олорон хаалар олох. Мин үҥкүү ортотугар олох атаҕым олоро алла дии. Ниилэ тулуйдум олох. Сөпчү курдук өссө төгүл ханатабын манна биһиги бырайыакпытыгар үҥкүүлээбэт дьоннор кэлэннэр кинилэр дьэ хас биэрии аайы сайдыыларын көрөн сыаналаан иһэбит. Дьэ уонуттан салгыы барабыт. Биһи студиябытыгар үһүс нүөмэрдээх кыттааччыларбыт тахсаары бэлэм тураллар. Онон көрсүөххэйин Виктория Том уонна Дьулустаан Кычкин. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит үс. Биһи төрдүс үҥкүүбүтүгэр сахалыы үҥкүүнү таллыбыт, подражательнай дьөһөгөй үҥкүүтэ. Биһи постановщикпыт Анжелика Юрьевна Васильева биһиэхэ иккис үҥкүүтүн үҥкүүтүн туруору бастакытын казачий туруорбута. Онтон ыла казачий туруорбута, син табыллыбыта, онтон матыппыт табыллыы диэмит эмиэ Анжеликабытын көрдөһөммүт, үҥкүү туруортардыбыт. Бүгүн үҥкүү турда, уонна икки күн хаалбытыгар биһиги чистка үҥкүүбүтүн күүскэ репетициялыыбыт. Дьөһөгөй үҥкүүтүн тоҕо таллыбыт диэк буоллахытына, мин бу кыра дьаммын наһаа баҕа санаалаах этим. Дьөһөгөй үҥкүүтүн күлүөхпүн наһаа баҕарар этим. А музыканы, музыкабытын буллаҕын эмиэ дьонтон, онтон мантан көрдөһөн, ыламмыт быһаан. А, подожди, я же не сказала. Почему дьөһөгөй? У меня есть костюм, который сделан из искусственных волос, который я сама сделала вместе со своей подругой. Мы 3 дня его плели. Я хочу специально, специально бу конкурска. Ты, конечно, үчүгэй, астык баҕайы, биһи маннык кыракый лааҕыр курдук, чөбайтык бэһиэли байтык дьабы, чөбай команда буолан деген, бэйэбит кытта билсэбит, күлсэбит, үөрэбит. Вот. Но куһаҕана диэн, конечно, тебе уже не 15, и у тебя семья, и не и тебе надо и семью, и вот это все, и потом еще үҥкүүлүөххүн надо, и ну, я не жалею. Это классно. Классный проект. Этап этап атнатын ди. Ол иһин барытын мен атнатын кэлэр. Киһи оны бу бу хайына инди. Любой киһи хатан көрбөтө ол за неделю. Но Мне кажется, у нас вот так. Ага. Как американские. Качели, короче, жестко. Бодохта. Ага. Ханнар үчүгэй моменттар бааллар. Онтон ыарахата көрсөк ыарахан. Үҥкүүбүтүн сразу талбыппыт. Сразу дьөһөгөй лабыт диэппит. Онна көстүүммүтүн иин уже музыкабыт эрэ туох этэ. Музыканы булукпут диэппит. Таахалы музыка материала бэйэ курдук арай кыракый соҕус суол иһин бэйэбит онтон мантан эбэн хаба. А так сразу талбыппыт, дьөһөгөйү кимдэ ыла дигин курдук түгэн охсуолаан сиппит. Вот, бин күүскэ бэлэмнэ сылдьабыт. Көрө, биһи күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьабыт, онон биһитини сөбүлээн болохатына биһиэхэ куоластаан, куоластаан! Виктория Том уонна Дьулустаан Кычкин ытыс тыаһа. Олус ураты үҥкүүнү көрдүбүт. Таҥастара-саптара дивин диэн образтара даҕаны. Бу анатан этэр эбит буоллахха да, мин истибиппинэн Виктория таҥаһын бэйэтэ тикпит үһү. Ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылыгар көһүөххэйин. Станислав. Виктория Дьулус здоровларын Дьөһөгөй темата. Биэ уонна атыыр сыһыаннара дьэ. Туох оттон полностью турбут үҥкүү үчүгэй баҕайы туох ото бу хахабыт үҥкүүтэ туох буолла дии киһи ис туругар дьөһөгөй айыыга сүгүрүйэн үҥкүүлүөхтээхпит буолла дии. Оны кыратык турк туруккут тиийбэтэ быһыылаах. Үөһэ айыылар үөһэ дьөһөгөй айыыга сүгүрүйэн бу дьөһөгөй үҥкүүтүнэн эйиэхэ бэлэх уунан эрэбин диэн оннук сыаллаах туруктаах буолуохтаах. Эп вот үчүгэй баҕайы бу Виктория наһаа үчүгэй чахчы үчүгэй баҕайы көстүүмнээх эбиккин. Барыта сиэл да сиэл оһуой көстүүм үрдээхтэ бу үҥкүү аналлаах көстүүм эбит диэн көрдүм. Эп кыратык бу бэйэ-бэйэтин кытта оннук взаимоотношениями кыратык тиийбэтэ как всегда. Эп үчүгэй оннук бэйэ-бэйэтин кытта бу атыыр биэҕин кытта үчүгэй бэйэ-бэйэлэрин кытта сыһыаннарын. Көрдөрбүккүт буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. А так движениелар бааллар. Дэйбиирбит предметнай туохпут эмэ дэйбиирбит эмэ үлэлээтэ. Сүрдээҕин уол уол кыратык ыстаныылаах өссө күүскэ ыстаныылаах движениелар киирбиттэр оллар үчүгэй буолуо этэ. Постановщикка махтал, үчүгэй баҕайы үҥкүү туруорбут, толору эҕэрдэ. Туһаҕа туһанар сыанабыл үҥкүүбүт Станиславка махтал. Татьяна. Дарабыларын ис сүрэхпит астынным. Аны буоллаҕына бу кэлэр сылбыт ат сыла дии. Бараҥҥыт хаччылырыкка төһөбөбүт. Аха, аны буоллаҕына бу көстүүмнэргэ кыдьыктыы чахчы наһаастыктык көстөр. Бу бэйэм оҥорбут диэбиккэр киһи өсөһөҕөр махтайар. Онно наһаастык да хадара били биһи үҥкүүһүттэри көрүөрэммит дьон буолла да. Үҥкүүһүт эбэһээт уһун буолуохтаах тот бу биһиги бэйэбит сахабыт аттара диэн аһаа үчүгэй. Аһаа, киһи көрө-көрө астынар, аһаа. Онон астынным, дуоһуйдум, үҥкүүгүт иһин улахан махтал. Астык, махтал. Эдуард санаатын истиэххэйин. Виктория онно Дьулустаан бу Дьөһөгөй үҥкүүтүн бэртээбиккитигэр махтал. Дьөһөгөй үҥкүүтэ. Дьөһөгөй үҥкүүтэ саха үҥкүүтүгэр саамай ыарахан буолар. Бу үҥкүү постановката үчүгэй, постановщикка махтал. Так ити кырдьык эр киһи манна кыратык ыстаммыта буоллар ханнара. Мин санаабартан күүстээх движениелар тиийбэтилэр. Мин санаабар так Уопсайа үчүгэй. Махтал. Улахан махтал, аха, Станислав Исакин сүгүрдэ. Виктория ити көстүүҥүн биирдэ эбит улассан ити үҥкүүгэ кэтэн хамсаныылары боруобалаан көрүөххэ баар эбит диэн санааҕа кэллим. Бэйэм да хакастым этэ. Хааланыытыгар бытааннык хаҕалаатылар, онтон буоллаҕына били туох буолан үөһэ хайдан хайдан истилэр түргэтээтилэр иимматта. Наһаа үчүгэй мин көрдөхпүнэ. Үҥкүүгэ ити Ыстанна уонна. үрдүнүү ханда Ыстаммата дии, отой ыстанна. Наһаа үчүгэй. Дьээдьэбит темпераментын оҕустук мандык хамнаммыта кыысы буолан аадьа турда эгин, били ханна эркэмҥэ били хынньанан ылла эгин. Наһаа үчүгэй. Астынным, ыстаннын, ыстаннын. Астык. Ханаабыт арахсар буолаалата, үҥкүүбүт олус үчүгэй, табыллыбыт. Эһигитини Аленаҕа атаарабыт. Дьэ, өскөтүн бары Виктория таҥаһын көрбүтэй буоллаххытына, дьэ кини көстүүмүн тигэргэ идеята Мария кэнэбит. Дьэ, Мария, бу хантан саҕаллан кэлбитэй бу наһаа үчүгэй көстүүм. Ужасно. Онтон бастакы идеяны биир Виктория хайаабыта, а мы, я помогла ей воплотить эту идею. Көмөлөһөн. Көмөлөһөн. Үс күнү быһа, 15 чааһы быһа бу маны барытын баттахы уган, хайаан, этот өрөн дип. Аха, чикэнигинэн иман эргиэн көрдөрүөххэрэ, аха. Бу хаҥа дьыллары чугаһаатылар, араас киэһэлэр буоллар, оны Татьяна эппитин курдук кыдьы хаччыдыры барар буолла дии мантанинне. Оны кыдьык үҥкүлүүргэ туох баҕайы дии, сөптөөх баҕайы. Бу илиибин бактан үчүгэй көтөҕөбүн. Дьэ, онтон күгүтүн ким турарда? Анжелика Юрьевна турарбыта. Музыкатын эмиэ икки икки музыкаттан хайаабыппыт. Тала. Аха, икки холбоон оҕорбута бэйэтэ. Осунчукпут. Тунна эрдэ талбыт буоламмыт арыйарда аалааппыт харазу. Этэҥ понедельниктан араас аалааппыт. Аха. Эйиэхэ маннык кырдык тиийбэтэ диэн этэллэр дии. Сөбүлэһэҕин дону кытары. Билэм булайарда. Ага, Джерефика. Одан дьаһагын күтэ Рахамбаевит. Я думала, будет легче. Я думала, у меня ага, заложено в ДНК дьаһанаабытым диэн. Он такой бара наһаа били маннык эмоционально мне маннык зрительге көрдөрүөхтээх эбиккин, что я дьөһөгүйгүн диэбит курдук. Но я старалась как могла. Отон ким талбытай? Хайдах талбыккытай? Мин мечтам это. Онто лиһэппитим, я хочу дьөһөгөй, ничего личного. Ол иһин этот Дьулустан мне пошел на уступки, и вот выбрали дьөһөгөй. Отон Дьулустан эппитэ да ыарахан диэн үҥкүүлүргэ. Ох. Ол ата игин кыайыы диэтэҕэ дии. Я на это надеюсь. Ага. Өссө үҥкүүлүгүн, тубун күүгүн? Аха. Отто бу мин аттыбар, наһаа кыраһыабай, Вика бигэ төрөөбүт балтыта дии, Айталина. Здороволорун. Бу биһи эдьиийбинээн вообще үҥкүүгэ сыһыана оҕдьоммут. Эрээри бэйэбитигэр ис дууһабытыгар үҥкүү баар. Мин даҕаны кырты оскуолаҕа үҥкүү үөрдэбин оҕолорго. Вика бэйэтэ онно уонна үҥкүүгэ то бу кыттарыгар, бу оннук күрэххэ кыттарыгар олус үөрэбин мин. Хоть кто-то из нас. Бу дьөһөгөй үҥкүүтүн көрөммүн олус астынным. Ынырык астык, как я представляла, вообще круто. Ата оҕолор үөрэтэр эбиккин диэн күүгэ. Ата просто мынык внеурочка буоллаҕа дии. Ага, бэйэм баҕаҕынан. Ага, мена современный. Ага. Народный буота. Дьэ, чоҕуна оҕолору үөрэтээччи, уһуйааччы буоларыҥ быһыытынан хас хыананы туруоруҥ этэй? 5 из 5. Ага, дьэһэп. Онотон дьүллүүр сүбэ бу Викалаах Дьулустаан үҥкүүлэригэр дьэ хас сыананы туруораллар эбити билиэҕиҥ. Альберт? Викториялаах Дьулустаан үҥкүүлэригэр дьүллүүр сүбэбит сыанабыла төһө арахсыбыт эбитий диэн көрүөххэйин. Бес, түөт, түөт. Мен саныахпар олус үчүгэй дии. Аха. Хөбүлэстиҥ. Хайдаҕый хана? Чүй. Олус үчүгэй. Дьэ, хэп. Бэт оното биһиги салгы баран иһэбит. Сибэккибитин туттарабыт. Альберт. Салгыы төрдүс нүмердээх кыттааччыларбытын бу студиябытыгар көрсүөххэйин. Кэскилэна Туприна уонна Даниил Платонов. Кэскинэлэх Даниилга куоластыр нүмергит түөт. Аты мин бэйэм аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар театрдарыгар үлэлиибин уонна бэйэм эмиэ хотуттан сылдьабын. Бэйэм долганкабын. Аан бастакы биэриигэ биһиги эмиэ хотуттан сылдьар буоламмын уонна бу театрга именно үлэлиир буоламмын аҕыйах ахсааннаах норуоттар маннык улахан аты маннык эйгэҕэ атын хайыахтаахтар бу билин хаамай норуоппун таптыыбын уонна бэйэм хотугу олорбуттан киэҥ туттабын уонна бу хотугу норуоттары бары билиэхтэрин баҕарабын ол иһин маннык тарҕатыы курдук буо диэһин биир эмиэ аха ол курдук бастакы үҥкүүгэ долганский үҥкүн күлээппит онтон бу һырыыга биһиги эвенкийский үҥкүү таллыбыт Эмиэ хоту үҥкүүлэри үҥкүүлүүргэ сөбүлүүбүн. Ол иһин эвенкийский үҥкүүтүн таллыбыт. Биһиги үҥкүү турарбытыгар то биһи эппиппитин курдук мин театрбар дьарыктанабыт, биһиэхэ театрбытыгар онно биһиэхэ коллегаларым көмөлөһөллөр. То Даниил хореограф быһыытынан үчүгэй түргэн баайдык ылынар, оттон түргэн баайдык движениеларын көрдөрдөхтөрүнэ сразу өйдүүр, бэйэтэ эмиэ бу движениены урбанын туруоруохха иннин эмиэ кыттыһар. Оттон мин миэхэ ыарахан оҕус. Хаамый мин өр ылынабын, оттон бу доҕорум начаас ылынар. Үҥкүүбүт үчүгэй, активный, подвижный, быстрый темп, ону интэриэһинэй. А так сюжет олох подражательный курдук буолла. Костюм это КМНС бар, ол онтон олустабыт. Костюмҥа улахан аһа туох эрэй көрбөтүбүт. Бэйэм билэр дьоммуттан ыйыталаһабыт, театрга бар буолла театртан ылабыт, ону барытын маннык. Музыкабытыгар оттон эмиэ биһиэхэ театрбытыгар бэйэбитигэр бары билэллэр буолуо Александр Константинов Аямат музыка уһуруйар, хайыр онно киниттэн памятим үчүгэй дьиҥинэ өйдүүбүн, ол гынан баран били хамсаныыларбын ыарахан баайдык ылынабын. Билигин антыкайбар ырҕатабын. Бу үүнньэҥҥэ үс үҥкүүттэн билиҥҥи үҥкүү мин санаабар наһаа ыарахан оһох, но движениета элбэх разнообразный. Күндү көрөөччүлэр, куоласкытын биһиэхэ биэриэххит диэн эрэнэбит! Үҥкүлэ бырайыак төрдүс сезонун финалистара. Инсайт үҥкүү бөлөҕө. Улахан махтал. Дьэ доҕоттор биһиги салҕыы баран иһэбит. Онон бу сыанаҕа студиябытыгар көрсүөххэйин Дарина Ноговицына уонна Алексей Павлов. Кинилэргэ куоластыыр нүмергит 5. Хахан күн таллыбыт, конкретно эттэххинэ удаҕан үҥкүүтүн удаҕан онно суор. Мен удаҕан буолабын, бу суор буолар Алеша. Ону биһиэхэ китигул эппиэтинэстээх бу удаҕан талбыппыт, тоҕо диэтэххинэ бу хахалар буоларбыт быһыытынан үчүгэйдик четко образка киирэн көрдөрүөхпүтүн наада. Ол иһин долгуйабын кыратык. Мин ийэм даже тох диэбитэ. Кыратык Дарина доча обряд оҥорор, перед этим ин диэбит. Тойтаххана аха ырастанаар диэбитэ. Биһиги үҥкүүбүтүн бэйэбит туруорабыт. Кыра көмөлөһөөччүлээхпит. Арина Гармаева. Кини маннык сыһыы бар булаан кыратык оннук уларытан берер. Уларытан берер, направляйдан берер, онно тугура эбэн берер деген. Ол иһин инни көмөлөһөөччү баара туораттан көрөр бу все-таки. Биһиги иккини күлүбүт, туораттан көрө киһи наада. Оннаттан туора сылдьабыт, пока полтора минута турда. Онна туга хаамай эппиэтинэстээҕэ диэн биһиги образ көрдөрүөхтээхпит. Вот бу үҥкүү эрэ буолбакка эрэ, движение эрэ буолбакка эрэ биһиги образпытын актерстволаан, онньоон көрдөрүөхтээхпит. Холобур, биһиги хамсаныыларбыт ураты соҕус халыыттан. Хадара көхтөөхтүк дальше үөрэтэн баҕара. Чээн эттэххэ, би бу үҥкүүнү бастаан хаамай бастыгы туурга көрдөрөөбүт Алеша. Ону тохтен докудааппыт. Бастыгыттан маннык ыарахан үҥкүүнү хаҕалыыр хадара ну бастыбаппай диэбэт проекка. Все-таки бастаан били чэпчэки, приветственный, ол иһин тугу талбыппыт били чораннах, адэйбидэх, иһин били более үөрүүлээх, көтүүлээх оҕус да вроде бы тугу аһаабытти все-таки бытта проега аһаабытти. Онтон быһырыыска хахалыы тематикаҕа бу маннык удаханы көрдөрүөххэ диэн буолла тойтоххуна тон уже бастаан как бы приветственный бар этэ уже үөрбүппүт көппүппүт билигин уже более углубленно серьезно уонна бу ыарахан оруолу все-таки онньоон көрдөрүөххэ диэн буолла быт Алеша Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ баһаалыста куоластаан, биһини поддержкалаан, бу маннык үчүгэй үҥкүүнү бэлэмнии сылдьабыт, эп ол иһин баһаалыста вводите в положение, уонна куоластаан. Дарина Ноговицына уонна Алексей Павлов. Дьэ, кытааччыттан кытааччыга интэриэһинэйтэн интэриэһинэй үҥкүү, музыка көрөн истэн иһэбит. Турукка төһө бэккэ киирбиттэр эбитий диэн Татьяна санаатын истиэххэйин. Дарина Алексей, махтал үҥкүүгүтүгэр. Аты мин Даринаны буолуна куйаар ситимигэр көрөөччүппүн дии. Онон онно буллаҕына били үҥкүүлээҕэ киирбит эбит диэн истэн бараммын, бу бүгүн выступайдыр диэн бу манна көрдүбүт кыыспыт кыламан иин бөҕөтө дьа хайдах блин хайдах тугун күлүүр эбитий дии санаатым сөп. Аны биһиэ холобур артыыстарга биһиэ кыламан кэтэрбит, тыҥырах оҥотторобут биһиэхэ бобуулаах. Тоҕо диэтэххинэ биһи буоллаана араас образтарга туохтуруулахпытын кэтиэхпитин дөһөп, уларытыахпытын дөһөп. Ол киһи ыраас буолуохтаах диэн сөп артыыска. Бу манна буолла ити үчүгэй диэн көрдүм, тоҕо кини буоллаҕына отой уларыйбыт. Кини хайдах баарынан бу биир бус даҕаны инники кыламана иһин хуоҕа буолла дии. Бу туоҕун өйдөбүлүнэн сөп. Онтон тугу тохтаабатым. Астык баат хаалына, хэ, бу үрүҥүнэн харанан көрдүбүт. Оны били хороҕотугар били биир краска курдук буолан хаалар курдук дии санаатым мин бэйэбэр. Оттон били ким биир курутун дьарыктаммата үҥкүүлээбэтэх киһи буоллаҕын дии. Ити буоллаҕына эмиэ киһи бырастыы гыныан сөп буолла оннукка дии үлэм хайдах даҕаны били артыыһы курдук дьүүллүү олорбоппун бу үҥкүүһүтү курдук эмиэ дии ирдии олорбоппун. Ол эрэн били итинник өссө эбиллибитэ буолуо диэн били өссө үчүгэй буолуо этэ. Били ханна эрэ бу маннык туохтаатыҥ, бардыҥ, кэллиҥ, онтон эмискэччи хайдах эрэ өссө энергетикалаахтык ханнан эрэ да, ханна эрэ барытыгар сымнаҕас соҕус, барытыгар били үлэ туохха сылдьар курдук көрдүм. Мин бэйэм харахпынан. Махтал үлэҕитигэр, үҥкүүгүтүгэр махтал. Астык тыллары иһиттибит. Эдуард санаатын истиэххэйин. Рина уонна Алексей үҥкүүгүт иһин махтал. Тэн мин эппиттэрин курдук өпсөһөбүн. Үҥкүү маннык хайдыыта оһох курдук барыта биир биир кэм бара турда. Ону ити бастыҥан сиргэ түһэн хаалла дии. Ити грубая ошибка болар. Лучше ХПТ болар, Алексей. Тылы хоктаадын. Все, ничего. Алексейга постановщикка махтал. Үчүгэй Улахан махтал, Станислав. Дарина Алексей Дороолорун махтал бу нөмергитиэр. Ата туох мин бэйэм эмиэ үҥкүү туруорар иим буоламмын бу маннык туох удаҕан ойуун иин үҥкүүтүн туруорарга улаханнык атыҥырыыбын. Андык а? Айыргыыбын. Айыргыыбын. Ки үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада маннык темаларылар буоллахха үчүгэйдик ааҕан литератураны туохтарын туруктарын өйүннэр хайдах турукка киирэллэрин иин бартын үчүгэйдик дьоннортон кинигэттэн ааҕан даҕаны дьоннортон ыйыталаһан даҕаны үөрэтиэххэ наада. Киимэн ааҕыллалаат манна үҥкүүлэри туруорара сыыһа диибин. Ол иһин туохаттан иһин биир хаха үҥкүүтүөр бу основной туох үҥкүүбүт хаха үҥкүүтэ оттон ойун үҥкүүтүттэн оһуохайтан туохтан ити сүгүрүйүүлэртэн иһин таҕыстаабыт основной биһин күлэрбит ол туох үчүгэй баҕайы сүрдээх философскай тема Ото туох бастаан ити кыыс бүтэһигэр оттон эппитэ сөбүлэһэбин. Үчүгэй баатык хаҕалааты ити маннык турукка киирэн иһин дүҥүрүгэр охсон иһин туохха киирэн баран эмискэ ити хотой ортотун диэки күн ортотун диэки киирбитэ буоллар үчүгэй буолуо сразу буолбакка Маалы уонна бүтэһигэр ити драматургия танца диэн баар. Бэйэм билэн Алеша биир туохха предмеккэ элбэхтик итини үөрэппит буолуохтаах. Оны үчүгэйдик хайдан үҥкүү хайдан хайдан иһиэхтээх. Оны ити эппиттерин курдук биир хайдарыаннык биир хитимҥэ барда. Эп хайдыыта кыратык тиийбэтэ. Бүтэһигэр өссө ыстаҥалыы сылдьаҥҥа иккиэн тэбистэҥҥэ хайаабыкка буоллар чуба буолла этэ. Үөһэ дойдуга, аллараа дойдуга Үөһэ тахсан аллараа түһэн итинник үчүгэйдик оҥоруох оҥоһуллуута буоллар үчүгэй буолла. Оттон баҕанаам оннук көрөн баран оннук диэн туохха кэллим. Та маладьыастар эҕэрдэ. Дьүүллүүр сүбэҕэ улахан махтал. Эһигитини Аленаҕа таарабыт. Курдук Дариналаах Алексейга бүгүн атыларгар кэлэн тураллар Екатерина, Дарина бигитер бииргэ үөрэммит дьүөгэтэ уонна оттон көрөн билэрги полу Уйгуяна Алексей ийэтэ. Дьэ, Дарина уркатын үҥкүлүүр диэн манна олох эрэллээх тураҕын дии. Дарина олох оҕо сааттан үҥкүлүүр, олох дьыссааттан эрэ үҥкүлүүр диэн Онтон бастакы класстан Сулусчан ансамблыгар үҥкүлээбитэ, онно олох оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы постоянно үҥкүүлүүлэр этэ. Аны Дарина бэйэтэ ынырык сыаллаах, бу олох туох баар бартын бэйэтин биэрэн туран үҥкүлүүр, сыалын ситиһэр, ылсыбыт дьыалатын түгэҕэр дылы тириэрдэр. Олус үчүгэй. Дьэ, оттон Уйгуйаана сыры айы наһаа долгуйар. Батта дии, көрөөччү да быһыттан кэлэн турар буолар, үҥкүүтүн бартын көрөн билэн сылдьаҕын. Аха, то уолум үҥкүүтүн бу Дариналаах Алеша үҥкүүлэрин сыры айы көтүппэккэ көрөбүн. Телефоммар да буолар, телевизорга да буолун, онтон арыт манна НВК-ҕа олох НВК молодь иккис дьиэм буолаары гынна. Субуота аайы. Субуота аайы кэлэбин. Ата чэ үҥкүүлүһэ дьэр оҕолорго бу паралартан дии ордук кимнээҕи бэлиэтии көрөҕүнүй? Бэлэмнэниибит буолун, репетиция буолун, бу эфир буолун бартыгар баргын дии? Бараларын тэҥҥэ көрөбүн. Кими даҕаны ордорбоккун? Алексей Атак, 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 бу оҕобун кытта Даринаны ордоробун. Сөп, олус үчүгэй. Дьэ, Дарина бүгүн тоҕун настроениең хуоҕу диэппи образпар киирэ сылдьабын диэбитэ. Атын дьиэни эттэххэ үчүгэйдик утуйбатаҕым. Кынан баран бу как раз таки туһалаата дьаһанныбын образка киирэргэ тоойдоххуна удаҕан все-таки были глубокий смысллаах буолаары бат үөрэ көрө көр күлүү буотах оны серьезно образпын баҕар судьяларын эппиттэрин кытта дьыхабилэһэбин дьик драматургия тиийбэтин мин билэр этим оны бэйэм даҕаны бырта биир баа дун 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 ничего такого нет развития ну Оттон бу биир неделя даже биир үс күн иһигэр даже үчүгэй үчүгэй результат. Алексей, Дьэрэ, бу үҥкүүгүтүн хайдах хүбэлэһэн таллыгыт туу эбэтэр ким эттэ туу эн бэйэҥ таллыгыт? Бэйэм. Эн. Аха. Типа, хатан эппэппин Аха. Үҥкүүлэ үҥкүүгэ оттон барытын үҥкүүлээн боруобулаан көрүөххэ наада буоллаҕа дии. Аха, дьоҥҥо сэргэҕэ таһааран, дьүүллүүр сүбэ санаатын истэн. Аха. Оннук Алексей то бэйэтэ хореограф үҥкүүнү туруорааччы киһи буоларын быһыытынан, онон бэйэтэ билэн-көрөн, истэн, опыт быһыытынан ылынар буоллаҕа дии. Дьэ, миэхэ булаана бу оҕолору инсайт бөлөхтөрүн тоҕо тутан турар диир эбит буоллаххытына, Көрдөн биллигит да, Анжелина биһиги былырыын үҥкүүлээ эфирин ыытан турардаахпыт оҕолору кытары уонна кыттааччыбыт Маша бар, Машаны эмиэ көрөн билэргит боло. Үҥкүүлээни дьэ көрө хатаҕын Анжелина. Аха, көрөбүн сэргиибин. Дьулуска коллегабар онно Риммаҕа эрэнэбин. Ага, эн ордук кинилэргэ жан. Ага, дьэрэ Мария, пожелание нашим участникам. Я желаю всего самого наилучшего, успеха в танце и в продвижении, потому что когда каждый танцует, он испытывает самые жесткие эмоции. Поэтому всем удачи и победы. Ура! Начигэ сөп. Дьэрэ билигин Дариналаах Алексейга дьүүллүүр сүбэ дьэ хас сыанабылын туруорбутун истиэҕин билиэҕиҥ. Альберт? Дьэ, Дариналаах Алексей наһаа үчүгэй поддержкалаах кэлбиттэр эбит. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылын истиэххэйин. Түөт, түөт, түөт. Олус үчүгэй барыта олус куһаҕана суох, мин саныахпар орто өблэһэҕин. Үчүгэй, үчүгэй. Ну, заслуженно өблэһэбин. Ага, аныгыска өссө кыһаллыахпыт дии. Да кыһаллыахпыт аа. Сөп дьэ биһиги сүтүгүлэ эҕэрдэлиибит Алексейдаах Даринаны уонна салгыы барабыт. Биһиги салгыы баран иһибит. Бу күрэхпит күрэхпитин түмүктээччи пара Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит 6. Биһи буоллаана хотугулуу үҥкүүнү таллыбыт. Потому что из дууһабыттан мин маннык северный үҥкүү манератын, исполнениятын бэбэр ынырык близко, бэйэмин характер бар, ордорон хин биир хахалыттан или северныйтан хин биир северный в любом случае талаятыбит. Онтон мин эмиэ бэйэм хоту хотуттан сылдьар буоламмын хотугулуу быдан дууһалар этэр диэххэ. Туох бээтин бээтинэн народный стилизацията улахан хоох даже. Музыка талаанагар проблема хоҕото, потому что биһиэхэ уже готовый материал бар это музыкальный. Музыка барда тох. Почти бубен, крики, прям этно прям, прям на вайбе. Бэбит турар күбүтүн. Дьүүллүүр сүбэ этэринэн, мин сирэйбинэн туох харизмам тиийбэттин, онтукабынан үлэлии сатыыбыт. Онтон бу Ксюша ол өттүгэр улаханнык ылсан үлэлээтэ диэхпин Мы пытаемся үлэлии потому что киниэхэ, конечно, ыарахан. Я-то привычно хена үҥкүүлүүр, ырбын нюрбуна ыарахалпаппын. Слава ыарахан, но жестко хайыбыт. Пытаемся, это вот наша самая большая проблема. Мин булланы тох. Онтон камераттан куттамакка оннук ааҕастык хаҥарарга үөрэнним диэхэ. Онна бэйэбин кыайан эрэбин диэхэ. Онна харизмабынан өссө үлэлиэхпин наада. Үс эфир тухары устата хайдыы бар. Хайдыы өттүгэр ханнык туох өттүгэр хайыннын диэтэххэ былчыҥ да өттүгэр бар. Үҥкүүнү түргэнник талынар буоллум. Бу төрдүс эфиргэ диэри биһиэхэ постановщигынан Альберт Никитин үллэстэ. Альберт Никитин постановщикпыт биһигини күүскэ мотивируйдуур олох биһини көрөр быһылаах уже скылыбыппытын уже оннук короче киинэн аһаардаҕа даже уже мотивация короче хайыр уһугуннар уһугуннарар на мотивацияны. Бу эфиргэ буоллаҕына сюжеттаах гынныбыт онно движенияларбыт да бааллар онтон иһин хамсаныылаах диэххэ. Ыарахан атох маннык манератын биэрэр главное они же хайылар ынырык күүскэ харайдан оонньууллар вообще барыта туох мало движений барыта почти у них все импровизация же идет но прям актерский надо оонньоорской. Күндү көрөөччүлэр биһи олуһун диэн кэтэһэбит эһиги өйүөххүт диэн эрэнэбит. Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Бу үҥкүүгэ элбэҕи хаҥырыахпын баҕарбаппын аразу дьүүллүүр сүбэ сыныбылыгар көһүөхпүт этэ. Станислав. Ксения Вячеслав, молодцы, поздравляю, девиха. Үчүгэй үҥкүүнү көрдөрдүгүт. Музыкальный материал үчүгэй, киһирин күлүөх музыката. Үчүгэй фонограмманы булбуккут. Куоластара даҕаны барабаана да музыката туох ба энергичнэй үчүгэй. Хин уһун оҕус үҥкүүтэ. Батта. Очча уһун тэтимнээх үҥкүү Вячеслав үрдээн тулуйан үҥкүүлээтэ. Бүтэйэр кыратык тыынын кыратык тиийбэтэ быылаах да. Разы көһүннэ онто. То молодец, онтук улаханнык. Ул бүгүҥҥү Вячеслав бүгүҥҥү прогресс диэн тугуй? Били ааспытта эппиппитэ били туох замечание туох замечание диэн туох эмоцияҕынан бэйэн сырайгынан үҥкүүлүүр хата диэн онтун бүгүн толорбут үчүгэй көһүннэ сразу сразу итинник итини ошибкаларгын туоратан иһэн итини төбөҕүн үлэлээн туората сатыырын это уже плюс киниэхэ а так уже северный үҥкүү хотугулуу үҥкээн фишкам буолар быһыылаах арааһа үрдээн тыл туохтаабыккин де а раскрылся диэх эбиллибиккин молодец так держать Үчүгэй көстүүмчиктэр бу хапсан көстүүмдэ. Да? Олотой үчүгэй баҕайы хапсан көстүүм кэтэн маннык бу туха проектка кыттаргыт үчүгэй айҕабыллаах. Хас үҥкүүгэ бэйэҕит бу Альберт опыттаах киһибитинэн хас туох үҥкүүгэ туох обязательно подход эҕэрдэ онно туохтуубун биһириибин. Хэп Те, молодцы, так держать. Мин диэки көрөҕүн да? Аа. Вячеслав Ксения. Бу манна биһиги Ксения үҥкүүһүт Вячеслав болону күн-дьыл туругун үөрэтэр киһи дии. Вот. Аны ол бу бастакыннан киниэхэ туох тахсан бэйэтин көрдөрдө дии. Хаҕаланыаҕыттан иккиэн бииргэ буолбакка эйигин ылан хоҕотохтуу таһааран дьэ кырдьыктыы дьүүллүүр баҕам мин хаҥа билсэр буоллаҕым диэйин. Ону көрөммүн ээ кырдьык ааһа ээ боҕо эбии тигин диэн көрөбүн булла. Анын күһүт дии санаабытым баарыан аан бастаан. Онтугам отой даҕаны үҥкүүһүт буотаҕа эбит. Көрдүм астынным бу маны истэ олороммун эмоцияҥ тиийбэт дииллэр эбит дии. Баар. Хайа кырдьыкты тиэнэттиҥ дии хайдыбыт, үүнэр хайдар диэн кырдьыкты бэйэҕэр били нууччалыы эттэххэ работа над собой проект бардаҕын аайы түһүмэх буоллаҕын аайы хайдар эбиккин диэн ити эмиэ улахан эбии буолар. Аны буоллаҕына били баарын бары ньумуойдугу үҥкүүлүһүдьүбүттэрэ дии. Туохта бу хотугулуу даҕаны туохтуурдахтара хаҥаллара хоох бу манна буоллаҕына били киһинэ хэ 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 инде хадара хаҥарыан туохтуон баҕарар дьэ онно бу Вячеслав инник гыммытын хадара астына иһиттим мин бу бу манна кырдьыктыы кини ис дууһатыттан бу аҥаардас этэ иһиинэ эрэ хамнана сылдьыбат кини буоллаҕына бу иһиттэн эмиэ таххар диэн бу хаҥа таккыар дылы үҥкүүлүүр диэн экспрессиялаах диэн ити кырдьыктыы ити эмиэ улахан эбии диэн сөп. Онна аха махтал, махтал аха. Били ити бу туруорбут постановщиккыт Альберт Никитин ити били эбэһээтинэ кырдьык ис хоһоонноох буолуохтаах диэн ити туруорбута итин хаа үчүгэй эбит. Били хас биирдии туох үҥкүү остуоруйа буоллаҕа дии. Бу көрөөччүгэ даҕаны ити эмиэ киһини сэргии көрөр да таах мээнэ хамнанар таххына туохтоҕун история туһуох буоллаҕына киһи чуҥкуйар соҕус бу манна уол оҕотоҕун һырытта арай кыыс кэлэ ай конни диэтэ кыһалла хайапта кыймаҥ да кыймаҥ иннэ астынным аны буллаҕына отон киһи аны били хотугулуун күлэргэнник баар дии көрө үөрэннэхпит дии ону киһи киһи көрөн эмбиэр итини үтүктэр булла ону ити туохтаан ити Ны гынаһыннара гынаһа. Үчүгэй, эбиэтин итини көрөн даҕаны киһи үөрэнэр эмиэ туоҕа талаана бэйэтэ туспа. Хэп. Но эйиэхэ улахан махтал. Кыратык бу үйэммитин. Түргэн маатык дьэ. Онно Лилибит Татьяна махтал, Эдуард Ханатын истиэххэйин. Вячеслав уонна Ксения эйиэхэ махтал, олох сүрдээх энергичнэй, интэриэһинэй үҥкүүнү көрдүбүт. Энергия бэт олох ыллым эйигиттэн. Постановщикка махтал. Значит, үҥкүүнү көрдүбүт. Онтон сюжет бар барыта бар курдук. Движение барыта бар, прыжки өйдөнөр барыта. Үчүгэй бай. Улахан махтал эйиэхэ. Дьүүллүүр сүбэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Вячеслав, Ксения, эһигитини Аленаҕа таарабыт. Көрөөччүлэрбит көрүгү курдук миэхэ бу кырачаан ыалдьыттар кэлэн тураллар. Биһиги Ксениябыт Сардана үҥкүү бөлөҕүн ансамблын хореографа буолар. Онтон салайааччыта Наталья Яковлева кэлэн турар. Уонна бу кырачаан иитиллээччилэрэ кыратык билсиһэ түһүөххэ эрэ дьэрэ. Мин аатым Попова Алена. Сеня Сергеевна биһиги учууталбыт. Ээ, сөп. Киниэхэ тугу баҕараҕыный? Мин кыайыы Сеня Сергеевнаҕа кыайыыны баҕарабын. Аха, сөп, наһаа үчүгэй. Маладьыас, сүрэхтээх дьэрэ. Мин Филиппова Саяна. Удачи, Сеня Сергеевна. Наһааччы Ксения Сергеевна, дьэ олус үчүгэй. Эһиги тун үлэлэспиккит ырааппыт баһалаах дии? То биһи быһылтан үлэлэстибит. Хэп, ол иһин булааны бу поддержкалы кэллибит кыргыттары кытта просто бэйэм долгуйдум, олох бэйэм күлүү турабын курдук хананным, наһаа үчүгэй. Олох тахсаары тураннар өссө бу били хотугу үҥкүү олох маннык туох оҕус болохтаахтар буллаажы ол иһин уолбутун олох корректорда өссө манны туох наада тоналка наада илдиибин тоналка булбатыбыт онон чэ надеюсь что кыратык били туох уруһуйдаатыбыт туох дииллэрий Освежили мальчика. Хоту үҥкүүгэ хин то образ эбэн биэрдибит диэн. Олох хотоллорун баҕарабыт. Самые техничные, самые красивые, олох просто профессионалы, ол иһин олох вперед за победой. Ага, суббота айы көрөҕүт. Суббота айы көрөн, просто олох фанатка боллум, бараларын манна оскуолабыт бары болеем. Оскуолабытынан. Эһиги тиллээччилэргэ төттөн төрөппүттэрэ билин араха көрөн олорор буолуохтаахтар. Олороллор, онна голосты олоролор буолуохтаах. Дьэ, ол куолаһы биһи сотору кэминэн билиэхпит. Дьэ, санааҕын хитистин. Санааҕын итийэн, толору толордум диибин. Эмоциябын бу бу неделя устата Ксениялаах Альберт күүскэ үлэлээннэр маннык үлэ таҕыста. Дьэ, оттон күммүт, дьылбыт да эйиэхэ көмөлөстө быһылаах, арый тымныйан биэрдэ. Бэйэҥ хоту буолаҥҥын били хааныҥ иин оонньоото быһылаах эйиэхэ. Дьи? Уонна бу бүтэһик тахсан биһиги алтыс паарабыт дьэ бүгүн түмүктүүр паара ити таҕыста. Дьэ дьүүллүүр сүбэ хайдах ыналыр эбитий, Альберт? Вячеслав уонна Ксения үҥкүүлэригэр дьүүллүүр сүбэ сыана буола 5 5 5. Үчүгэй. Эҕэрдэ. Хас буолла барыта ааҕа турар буолла? 15. Аха. 15 балл ити курдук ыллылар. Олус үчүгэй. Бүтэһик паараларбыт онтон бу курдук түмүктээтилэр. Онтон билигин сотору кэминэн өссө биһиги дьүүллүүр сүбэни түмүгүн истиэхпит итиэннэ көрөөччүлэртэн киирбит куолаһы ааҕыахпыт. Онуттан бачча тымныыга бэйэ бэҕэтигэр үөрүүнү бэлэхтэһэн Зеленый рай сибэкки маҕаһыыныттан эһиги бэйэ бэҕэтигэр сибэкки тыыннаах дьөрбөтүн бэлэхтэһэргитин умнумаҥ. Онуттан билигин бэрт кылгас угуйка барынлыан ол кэнтэн көрсүөхпүт. Сирдиираппын миинэммин, сэгэттэйбэр айанным, хараппын миинэммин, харытыйбар барыаҕын, үөмэс-таамас дойдатан, үөрэ-дьүөрэ үктэтиэм, тоҕус тукка тухары дьоруолатан дайдарым, тоҕус тукка тухары дьоруолатан дайдарым, Сэмэн чиги малаһын, сирэм күөҕүн үрдүнэн, сэллэри быстан сэгэтиэм, куоҕастааҕы аһаттан, куобахтааҕы уҥуордаан, тохтобокко көтүтэн, тоҕус уонча көстөргө тоҕуччукпар. тиийэҕин Сэргэр аппын сэргэлэргэ байыаҕым Аны аһабаттаммын ампар дьиэҕэ киириэҕим Хана сиинэ кэтэрбит хары тыйбын көрсүөҕүм Кырдьык чахчы бытаран кылап-халап кэлиэҕим Татыянам барахсан атыраҥҥын үтүөкэн Атыртыын иннигэр анньахха тиийэдэн Дыры-дыры-дыры-дыры-дыры-дур найнахар далбарда Дыры-дыры-дыры-дыры-дыры-дур найнахар далбарда Дойду курдук сураҕын туман буолан тулуйда Алыбыга сүрэҕин дыр-дыр-дыр-дыр гынна Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дур найнахар далбарда Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дур найнахар далбарда Татыяным барахсан атыраҥҥын үтүгэн Атыртын иннигэр анньахха тиийэдэн Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дур найнахар далбарда Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дур найнахар далбарда Дойду курдук сураҕын туман буолан тулуйда Алыбыга сүрэҕин дыр-дыр-дыр-дыр гынна Татыйаным барахсан атыраңын үтөден, Атыртын иннигэр анньахха тиийэдэн, Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр найнаҕар далбарда, Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр найнаҕар далбарда, Дойду курдук туман буолан тулуйда, Аны сүрэҕим дыр-дыр-дыр-дыр гынна. Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын Өркөн үҥкүү ансамблыгар махтал буоллун! Онно дьэ күндү доҕоттор долгутуулаах, быһаарыылаах түгэммит үүнэн кэллэ. Дьэ биһиги Альберты Местевтиэр тиийэбит уонна бу манна биирдии-биирдии паараларбытын бу манна баар көрөөччүлэр дохсун тыстарын тыаһынан ыҥырабыт. Ол курдук, Дьулус Иванов, Римма Григорьева. Кирилл Павлов, Диана Петрова. Виктория Том, Дьулустан Кычкин. Кэскилэна Туприна, Даниил Платонов. Дарина Наговицына, Алексей Павлов. Уонна Вячеслав Горохов, Ксения Потапова. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бүгүн оттон олус үчүгэй күрэх буолан ааста. Ол курдук сахалыы уонна хотугулуу үҥкүүлэри көрдүбүт. Олус интэриэһинэй астык туруоруулары, үҥкүүлэри, көстүүмнэри уонна кыттааччыларбыт хайдахтаах курдук сайдыбыттарын дьэ бары даҕаны бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ уонна биһиги саамай бүтэр чугаһыыр кэмитигэр тиийэн бүтэр кэмитигэр чугаһаан кэллибит. Ол курдук сотору кэминэн дьэ көрөөччүлэртэн киирбит куоластары ааҕан билигин сотору көрүөхпүт. Ол иннинэ ол иннинэ Дьүллүүр сүбэ бу алта паараҕа дьэ барыта уопсайа хас сыанабылы туруорбутуй? Ол онтон саамай кыра сыанабылы баалы ылбыттар бу манна туран хаалыахтара, онтон атыттар элбэх баалы ылбыттар салгыы үҥкүүлээ проект салгыы аныгыскы күрэҕэр ааһаллар. Дьэ билигин бары экраны көрөбүт, күүтэбит. Ол курдук Дьулустаах Дьулус Иванов Римма Григорьева дьүүллүүр сүбэттэн 15 баалы ыллылар. Кирилл Павлов, Диана Петрова 12, Виктория Том, Дьулустан Кычкин 13. Кискиляна Туприна, Даниил Платонов 15, Дарина Наговицына, Алексей Павлов 12, Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова 15. Дьэ, аха, ити курдугуттан барытын көрдүбүт, онон биһиэхэ манна студияҕа хаалаллар. Кирилл Павлов, Диана Петрова, Виктория Том, Дьулустан Кычкин уонна Дарина Ноговицына, Алексей Павлов. Уонна атыттары эһиги салгыы үҥкүү бырайыакка ааспыккытынан эҕэрдэлиибит. Дьэрэ, ото көрөргө курдук, күрэх аата күрэх, оттон бу манна биһиги өссө төгүл манна ханатан этиэ этибит, биһи бырайыакпыт үҥкүүлээбэт биһиэхэ кэлэр кыттааччылары кинилэр сайдыыларын көрүү, төһө астык, атын, ураты үҥкүүнү туруоралларын, хайдах хамсаналларын көрөн учуоттаан саналаан таһаараллар. Ол курдук оттон күүстээх дии санаабыт дьоммут бүгүн манна кэлэн турдулар. Ол эбэтэр ханнык эрэ кэмҥэ кинилэр оттон мөлтөөн биэриэхтэрин эмиэ сөп буоллаҕа. Дьэ, хэп онуттан үгүһ элбэҕи этэ барбакка, билигин саамай өттө мин саныахпар быһаарыылаах түгэн ол курдук көрөөччүлэртэн киирбит куоластары куоластары ааҕыы түмүгүн көрөбүт. Дьэ, ол кэннэ бу үс паараттан саамай элбэх көрөөччүттэн куолаһы ылбыт салгыы үҥкүүлээх бырайыакка ааһыаҕа. Дьэ эрэ билигин бары экраны көрөбүт. Ол курдук Кирилл Павлов, Диана Петрова барыта 189 куолаһы ылбыттар. Виктория Том Дьулустан Кычкин 68 уонна Дарина Ноговицына, Алексей Павлов 122 куолаһаллылар. Эҕэрдэлиибит уонна салгыы бырайыакка ааһар дьоммутун ааттыбыт Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Сөп, эһиги ини эҕэрдэлиибит салгыы проекка ааһаҕыт. Дьэ, онуттан буоларын курдук биһиги оттон билигин бу хаалбыт паараларбытыттан саамай астык үчүгэй бүгүн үҥкүүнү көрдөрбүт биһиги паараларбыттан дьэ кыттааччылар бэйэлэрэ кимнээҕи талалларын көрүөхпүт. Ыҥырдахха Альберт. Ол курдук аан бастаан биһиги ыҥырабыт. Дьулус Иванов уонна Римма Григорьева. Микрофоҥҥа чугаһыыбыт. Биһи куоласпытын та кими даҕаны хампатохтон баҕарбаппыт бары сүүйдэргит Виктория Томнахха биэрэбит. Дьулустаах Иван Дьулус уонна Римма 98 куолаһы ылбыттар. Бу куоластарын Викалаах Дьулустааҥҥа биэрдилэр. Махтал буолун. Салгыы ыҥырабыт. Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Кирилл уонна Диана бу бу бүгүн саамай оттон көрөөччүлэртэн элбэх куолаһы ылбыт паралар буолаллар. Баһылыста. 19 куолас. Махтана бete биһиэхэ голостаабыт дьоҥҥо. Спасибо. Уонна биһи талы этибит Алексей уонна Дарина. Сөп. Ол курдук бэйэлэрин көрөөччүттэн киирбит куолаһы Дариналаах Алексейга биэрдилэр. Салгыы бу студияҕа ыҥырабыт Кэскилээнэ Туприна уонна Даниил Платонов. Кинилэр 159 куолас ылбыттар. Биһи куоласпытын Алешаҕа уонна Даринаҕа биэрэбит. Ол курдук Кэскилээнэ Туприна уонна Даниил Платонов 159 куоластарын Дариналаах Алексейга биэрдилэр. Салгыы. Салгыы биһиэхэ хааллылар Вячеслав уонна Ксения. Дьэрэ, баһаалыста. Вячеславтаах Ксения 113 балл куолаһы ылбыттар көрөөччүлэртэн. Биһи кими да хомотуохпутун баҕарбаппыт. Онно Дьулустаах Викторияҕа биэрэн куоласпыт. Ити курдук Славалаах Ксения бэйэлэрин куоластарын Викалаах Дьулустааҥҥа биэрдилэр. Дьэ ити курдук биһиэхэ оттон хамыһыйа ааҕа олорор кэмигэр бэрт кылатык күүтэбит. Ол курдук Дарина уонна Алексей эһиэхэ барыта 470 куолас киирдэ буолла. Викалаах. Викалаах Дьулустааҥҥа 279 куолас киирдэ. Дьэ онон өссө төгүл бу манна баар көрөөччүлэр, дьүүллүүр сүбэ уонна кыттааччылар Дариналаах Алексей эҕэрдэлиибит! Дьэ, оттон хас биирдии кыттааччыга бу саамай долгутуулаах түгэн буолар бөҕө буоллаҕа дии. Кинилэр кыһаллан туран, хас киэһэ аайы мустан, репетициялаан, көрсөн, үҥкүү арааһын туруоран, көрөөччүлэри Сырыы аайы тугунан эрэ соһутарга бэлэмнэнэллэр. Онуттан бу бүгүн биһиэхэ саамай чаҕылхай, наар үөрэ-көтө сылдьар, саҥаттан саҥаны киллэрэр биһи паараларбыт Виктория Том уонна Дьулустан Кычкин. Пожалуйста. Дьулустан. Спасибо, улахан улахан махтал. Маннык чөбө проекка мигин кытыгар. Онна Нашей оҕолор, вообще бары маладьыастар, дьүлүүр сүбэ эмиэ үчүгэй баҕайы, улахан улахан махтал. И хочу сказать большое спасибо моему партнеру Джулустану за то, что он меня терпел, меня подтянул, полюбил к танцам. Уна всем участникам желаю победы. Уна аныска рөбүлгэ балейды кэлиэҕим. Вы от меня так просто не избавитесь. Барыгытыгар барыга махтал. Биһиэхэ куоластаабыт дьоммутугар долгуйан аайы көрөн истэлэрин булуохтаахтар. Мама, папа, привет. Я в телеке. Так, судьяларга эмиэ махтал. Чуолаан Эдуард, Эдуардка, оннуттан участиктарга баҕарыам этэ, иннигэ, инники, инники хоту баран иһин, барыта табыллыа. Вся. Оннук олус үчүгэй, ол курдук биһиэхэ олус үчүгэй бу хас субуота ахсын астык төҥкүүлэри бэлэхтээтилэр Виктория Том уонна Дьулстан Кычкин. Эһиэхэ анаан бу ытыс тыастара. Иккиэн даҕаны ыал ийэлэрэ, ыал аҕалара Дьулустаан холобура наһаа үчүгэй ситим үҥкүү ансаамбылын салайааччыта, хореографа биһиги Викабыт, Викториябыт сатаабата диэн суох. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны көрсүөхпүт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ, биһиэхэ күрэхпитигэр биэс эрэ пара хаалла. Биир күрэх уонна полуфинал. Ону кытары финал эмиэ хаалла. Ону кытары финал хаалла. Неделя айы кирсиибит, кирсилэрбит күүһүрэн иһэллэр, кыттааччыларбыт күүһүрэн иһэллэр. Онон дьүүллүүр сүбэбитигэр талалларыгар, бал туруоралларыгар уустугуран иһэр. Оннук уонна түгэнинэн туһанан биһиэхэ бу куоластаабыт бары көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Хас субуота ахсын эһиги аһаҕас эфиргэ киэһэ 7 чаастан биһигитин кытары бииргэ баар буолуҥ диэммит ыҥырабыт. Уонна бүгүн кэлэн дьүүллээбит, олус үчүгэй сүбэни-аманы биэрбит, үөрдүбүт, күллэрбит биһиги Татьяна Легантьеваҕа уонна Эдуард Жирковка махтанабыт. Уонна инниктэн этэн туран, аныгыскы эфиргэ Көрсүөххэ диэри!